W ramach festiwalu Lato na Starym Mieście 2016, organizowanym przez Centrum Kultury Teatr, mieszkańcy Grudziądza jak co tydzień w sobotę mogli rozkoszować się muzyką, tym razem argentyńską. Staramy się, aby w ramach tego festiwalu była muzyka bardzo różnorodna, dlatego prezentujemy ją w szerokich aspektach i oczywiście w różnych miejscach Grudziądza. Wstęp na koncert jest bezpłatny. Miłośnicy głębokich i wyrazistych przeżyć artystycznych licznie zgromadzili się w ogrodach Biblioteki Miejskiej, by wysłuchać czteroosobowego zespołu Achora Tango. Jest to zespół wykonujący muzykę Astora Piazzoli, czyli tango argentyńskie. Zgodnie z zapowiedzią, muzycznych wrażeń podczas wieczoru nie brakowało. Już dziś wielbiciele muzyki mogą rezerwować czas na najbliższy sobotni wieczór. W Ogrodzie Botanicznym odbędzie się koncert piosenki poetyckiej.